PM Sunday School naupang siate huhna dinga i piakkhiatnate zongin ah Pasian mai-ah apna i nei dih a, nung nipi ni in ah Children Ministry a dinga i piakkhop nung nipi a sazian pen 9811 hi in ah, a pia khin zong pawlkhat om in ah, a pia lai, a pia nai lote in zong hiah Sunday School makaite tungah, sia siamahte tungah kipia thei hi cih zong gen nuam a hang. Tua khit tak ciangin ah Zomi ZPCI khawmpi a dingin zong piakkhiatna tuni ciang kibehlap in ah nitak zong update ni in, a pia nai lote hong kipia thei a, pawlpi building fund a dingin zong piakkhiatna kizom tawntung hi cih zong tua gen nuam a hang. En tuni in ah hiah Nu Niang Lel Kim a dek a mai birthday ni tawh kituak lian in, tua ciangin ah Hawm Lian, Joseph Hawm Lian i suahkha zong hi in ah pulpit pak nuam hoihtakin hong zem uh in ah nakpi takin ah kilungdam, piakkhiatna teng khempeuh mah gingkhian apna ken hong nei ning. Halleluiah, Topa, na mi siangthote, Topa aw, hih leitung siat theihna, sih theihna, man theihna, tuahsiat theihna gamah ka nuntak uh hangin, nangman na tuu bangin nong cing a, na mitnauta bangin nong kem a, aw Topa aw, noptuamna, phattuamna, a phatuam, a dimlet nuntakna ka ngah theihna dingun thupha nong deihsak a, thupha zawi tampi nong bawlsak a, tuni-in citpiakna, sumbawm paibawm sawk a, piakkhiatna khempeuh ahi zongin, anpal tungtawnin hi taleh, Zomi ZPCI khawmpi a ding piakkhiatna, building fund a ding piakkhiatna, mission upna kamciam a ding piakkhiatna, children ministry a ding piakkhiatna, anpalte a kipan Topa piakkhiatna khempeuh a siangtho a limci nong sansak ta in. Sawm a khan keima hi hi. Vantung kongkhak hongin na hoih kong khiat hiam, kong khiat kei hiam? Na mu ding uh hi, hong kisin ta peuh na cih mah bangin, online panin Zelle tungtawnin hi taleh, cheque tungtawnin ahi zongin, cash ahi zongin Topa sawm a khat hong kisin, hong pia mimal khat ciat tungah na kamciamsa om bangin Topa hong tangtungsak inla, thupha hong pia inla. Bek tham lo in Topa, hiah Nu Kim, Nu Niang Lel Kim, tuni a suah ni ahi zongin amau innkuan Hawm Lian a suahkha, nangmah tungah lungdam kohna pulpit pak hong zemin, pak tawh hong zemin, na hoihna a sinna uh, a lungdamna a pulakna uh le nangmah thupha a ngahna uh nak suaksak inla, na tate bangkua sungah na hoihna namcin hong phungvuh semsem thu Jesu na min tawh ka ngetsak hi. Aw Topa, tuni a biakpiakna ka nuntakna mimal khat ciat uh ahi zongin, hih lai mun sungah kikhawm thei lo, dam lo mite tungah damna, taksa dam lo mite tungah taksa damna, kha dam lo mite tungah kha damna ahi zongin, ka omna ciatciat uah nangmah Kha Siangtho thupha nong piakna ding le hun le vai hih tan ciang nong zawhpih mah bang den ciangin ka zak ding uh nangmah min phatna late hi taleh, nangmah thu tawh kha nung vak ding siapa i nuntakna hi taleh, bangkim khempeuh a siangtho a limci a namtun sansak in ci-in, Jesu Khrist nangmah min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Halleluiah. Tuni a biakinn siangtho sungah cinna khat zong nei lo mah taleng Pasian ei teng khum lut in ah, ama min phatsak in ah, a lamte lam, a diangte diang maw, i theihna zah tawh Pasian i phat pen, i pawlpi bupa Pasian i pahtawi pen nuam mahmah ei. Lai Siangtho sungah Nahum a lian 1 a neu 7 sungah Topa hoih hi, lungkham hun a mite huh, amah a beel mite limtakin kem hi ci-in. Tagah i kisak laitak maw, beidong i kisak laitak, lungkham i kisak laitak ah Pasian in ei teng hong ompih in, Pasian min kiphat in kilam in ah kidiang ziahziah. Tua amau nopsakna, kha nopsakna tawh hong tonpih Jesu Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tuna a banah hun tomno zang ding Upa Cin Gen Thang amah Jesu min tawh a sam hi ni. Halleluiah. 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 Tuni pen i hunte zong kicing in ah, nai 2 dektak bang a pai hi mah in ah, Tuni inah i Topa in hong kalsuanpih inah hih bang inah a hunte hun tomno cih zong hun beisan li vei nga vei bang ka ngetnop hun zong om zel inah, ahi zong inah cing kisa lo inah, gensiam zong kisa lo inah, kei le kei ka kidawh hun tampi tak om inah, tunai bang kum thum kum li bang phial mah zong gen loin a kinei ka hi a. Tuni inah i pawlpi mite pen thupi kungsa a, nai 2 dektak bang a kilamnate sungah kilam gaisap lo a, tute i vekpi a zong na dang khat bang le hawt gai taktak sap lo a, hih tan cianga i om theih pen nak takpi in lungdam mahmah ing. I pawlpi pen Topa in hong ompih inah tua ban inah pen khangnote, hih banga khangno i pawlpi sungah a lawp thei a, a thahat thei a, hih banga Topa hong kalsuanpih pen i tate na ngaihsun leucin, den inah kei ka khitui hon khat luang hi. Topa inah ka kiten zoh ta ngang pian tunah nungak tangval picing khin pung ci dih zong nei khin inah, tuate sungah ka ngaihsut takteh tuni in innkuan a Pasian min i phat a, hih ka thugen na ngai vo, thuk mahmah hi ve. Innkuan a Pasian min i phat a, tate a it a ngai lo khat zong om lo ding hi ve, ute naute. I tate a it lo a ngai lo khat zong om lo ding hi hang, ute naute. Ka puak gik mahmah hi, ute naute. I puak gik, i vekpi inah i puak gik zong om kha ding hi. A zang zaw deuh zong om kha ding hi. Kei tunai ni nih khawng i mu thei lo inah. I mu thei lo inah ngaihsun sun mah ing, ute naute. Tu laitak inah i tate Sunday school kai hi. Sunday school ci inah CM hun beisa dih taka i kimakaih ban inah tunah nak takpi in i hanciam a. Kei pen Sia Go Dei inah ka naupan lai inah Sunday school hong makaih hi inah. Tua mah tuni dong hih lungdamna thulaigil pen a lenkip ka hi hi. Tua hi inah tunah i naupangte, i khangnote hih lungdamna thu pen kiptaka mailam le hun beisa i sepsate banin mailamah a kip mahmah ding pen tua pen thupi ka sa hi. Tua khit ciang inah i khangnote hih zah biakinn lamtualah i tate hong lam theih pen nak takpi inah lungdam ko tak lua hi, ute naute. Tua hi inah khangluite inah i dam loh tak ciang inah, haksatna ahi zong inah bang khatpeuh i tuah tak ciang inah, bang hi pak i ta, i hun luite maw, i nun luite, i gamtatna sate ci ahi zong inah, bang hang hiam maw ci inah, i kankan na cih banga kei pen Pasian a ding a cing lo pipi inah, Topa inah hih i pawlpi a ka om a kipan pen khuangtum talent hong pia inah, ahi zong ken ka talent pen 100 percent ah 50 pen hi zo ngei mel lo in kituat ing. Kei mahmah ki-ap zo lo, kei mahmah zong kipia zo lo. Tua khatna. A nihna, siangtho zo lo. Pasian ka khem hun tam lua. Pasian a ding ah ka zuau hun tam lua. Tuni zingsang in ah i Pasian mai-ah ka hun beisa a ka nuntaknate kei le kei nak takpi in ka kipulak a. Ute naute, tuni in ah nang zong hun beisa na nuntakna i Pasian mai-ah na kiphawk tam mahmah ding zong um ing. Tua hi in ah, tunai in ah dena ka cih takin ah ka lungsim kitam in ah i theihtheihsa, i phawkphawksa hi napi in kizui zo lo, kisem zo lo. Tua hi in ah tuni in ah hih lai-ah Topa in ah i naupangte high school bang a tung nai lo deuhte ci ni ei no, tu laitak a i naupangte bang ei makaih zawh thu zong hi lo, ei thungetsak zawh thu zong hi tuan lo. Ahi zongin ah hih banga lamtual le biakinn ah innkuan ah paikhawm liailiai thei a i makaih theih pen hampha mahmah hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah lungdam koko ding hi hang, ute naute. Kei pen i Pasian mai-ah cing ka kisa het kei a, dena ka cih takin Pasian mai-ah tu zingsang a thakin a kisurrender hi. Tunai pen, hiah a ni Vung Boih in ah a luinate kikhel a cih pen zingsang li vei nga vei nga thi ei. Kei zong nidang, ma hun lai a Lai Siangtho kikhahte khong pen, bangci ni a ning pawl ka hi ve. Hi in ah tunai cianga ka sim tak cianga pen tampi taka thang dim in ah, i mawhnate tu zingsanga bang i mawhnate ciang ngat om ahi ve. Tua hi in ah, i Topa in ah amah ka masak ngei lohna, amah ka masak ngei lohna, amah ka na nunna, amah ka potkoih denna kong kiphawksak mahmah. Hun beisa in ah Topa in ah cing lo pipi in i pawlpi adingin ka omna pan a la mahmah dana kei a kinei. Topa in ah zong local board sung bangah hong ompih den ahi ve. Ahi hanga tunin Pasian mai le note mai hong gen ngam ka hi ve. Hiah Mate a lian 7 a neu 3 a neu 4, 5 sung sim leng, na mittang sunga siluh singluang lakha masa lopi in na sanggamte a lakkhaksak sawm na hiam? Lai Siangtho sung sanggam i cih pen hih i vekpi a ei sanggam hi ve. Siate ka hawmthawhna la tam ei. Upate ka hawmthawhna la tam ei. Ka gensiatna la tam ei. Mite ka phunsanna la tam ei. Topan tu sung hih pen nak takpi a hong lawng mawk ei ve. I hun pen kicing mahmah in ah, hih dan ciang khat in ah i Pasian mai-ah i piakkhiatna, i Pasian adingin i kipiakna cihte pen mite muh a a kilawm banga i omnate tampi tak kei a kipan om mawk hi. I lungsim taktak le Pasian mai-ah i vaipuak i gen ngam vet loh, i zi na leng khial i gen ngam loh om a, i innkuan sung na leng i gen ngam loh om a, i mipite mai na leng i gen ngam loh om a, ei bek i thunget dinga i mawhsut ding na leng a om mahte sung panin ah tuni-in tampi takin ah tu sung ka lungsimah hong so mahmah in ah, tuni zingsang in ah Topa, hun beisa na mai-ah khatna ka siangtho zawh lohna, kei pen zu zong ne, khaini zong muam, sahdah zong muam, kunpawng zong khai, kunza zong khai, kanza zong tep, makai sem pipi mah hun beisa tampi tak a zang ka hi ve. Tua pen tunin, aw phing phing aw, Pa Gen aw, a tua bang aw na ci uh a zong Pasian mai ken tuni zingsang in ah hun beisa Pasian ma thu pen 18 kum January kha ni 1 ni pan ka kam peuhmah, tua ka gente pawlkhat ci ni, pawlkhat bel Kawlgam ah ka nusiat om in ah, tuate pen tua ni a nusia lian in ah, tun ka tuat ciangin ah kum 8 sung, kum 8 sung mah, kum 8 sungah lut ding hi ta in ah, tua hih pen tu zingsangin a vekka kei le kei kisurrender sitset inah, tua baninah tuni pen pawlpi sungah a lamdang takin khanlawhna le sona le khahuih nasia takin hong nungsak in. Kei mahmah tung paninah tuni ka kisiansuahna pen kha baptaina sungah nasia takin Topa hong kalsuanpih in cinah thu ka ngen a, Topa inah tuni pen nai 2 dektak hong lamsak hi. Tua ahih man tuni inah hih ken hih banga ka genna pen sawt peka ka gen ngam loh hun khat zong tuni in gen hi ing. Tua ahih man tuni i nuntakna pen Pasian mai-ah hih hi lian pen note tungah a om tam bel ken thei lo. Kei mahmah tunga piakkhiatna man lo, Pasian a dia kipiakna man lo, Pasian a dia kalsuanna, ka kalsuanna pen tampi tak Pasian mah ka khelhna om ahi ve. Tua ahih man tuni inah hih thu pen ka lungsimah tu sung teng ihmu thei lo leh, dena ka gen khat pen khangluite inah i zun i ek thakna i kan ci ahi ve maw? Tua banga ka lungsim kitamzan hi. Tua ahih maninah Topan pen hih bangci dia, zi le ta ka neih a kipan pen nidang zong gen ngei inah, zetna khemna i cih pen kha sungah deihtak na bual a, Pasian thu sungah deihtak na kibual a, Pasian a ngit taktak le pen hong sulzuih am den ahi ve. Tua pen hiah tu kuma ka Lai Siangtho sawk khak zong Late 37 tang 8na ah, hih a Lai Siangtho pen tawh hong simpak ning inah zong ka man nadinah, hehna pan kidawm inla, sinsona nusia in, na lungsosak tawm kenla, tua in siatna bek hong tun ding hi. Tua pen tu kuma ka Lai Siangtho sawk khak pen, aw, Topa na kei hun beisa pen ka lungtom in ka sinso in, kam zong siam lo in, ka aw bel pha bilbel inah, deihtak mah a zong ka lungkim lohna khawng Pasian mai le mite mah kilawm lo zah dawh a pau thei nam khat hi inah. Tuate ka ngaihsut ciang Topa na i lungnemna ding, i lungduaina ding, i thuak zawhna ding pen nisima Topa na a tate pen hong sitsit den hi inah, khat veivei bang i hehsuak na paih mahmah ding pen tampi tak om hi. Tua ahih man tuni inah Topa in hih bang inah tu kum bang, aw, lungnemna ding, sinsoh lohna ding, lungduai theihna ding pen nak takpi in Topa in kisamsa hi, ci inah ka mu a. Tua ahih man tuni inah hun beisa ka nuntakna pen tampi tak Topa mai-ah ka kiphawk hi. Tua khit ban inah sawma khat pen kum ken nidang inah taisan a sem, ama varsity a sem, tun hiah Khadidel a sem. Sawma khat pen gentehna inah 789 bang gentehna in kal khat i ngah hi ding. Tua pen 78 le pia 90 i piak ding pen 80 cih dan a pia ziauziau thei e. Tu kum kum thak cianga pen a valzaw hiang a valzaw vive a ka piak ngei ei ve. Tu kum tua kha nih sung pen hiah sumsumte zong na en leu cin, hih lai-ah sawma khat piak pen a pia donga man taka kipia thei lian ei. Tua hi inah, gentehna in nung ni pia bang 177 le pia 70 le pia 5 lian pia thei e. Tua zah lian cing thei lian e. Tua ahih cianga sawma khat piak zong hun beisa den ka ci piakkhiatna ka man lohna tampi tak om. Sawma khat man cih taka man ding pen ka lungsimah hong suak ei ve. Tua hi inah a tampi thu hi lo, a man ding Topa in deih. Tua hi inah Sawma khatte le ka biakpiakna nung guksak uh hi. Nung nipi inah i siapipa nung sermon ahi ve. Sawma khat zong tuni ei thu-um mite, ei a lamlamte, kha sungah bual mite, ama thu tawh nungta kalsuan mite in i man mahmah ding pen kum 10 lompi sungah tunai-a a piana dongah ka tuat sitset lian hi. Ka tate kiangah tunai nih vei vaikhak ing. Mihingte pen i nuntakna kigen thei lo ahih maninah zing le thai zong, bangci dia mihing kigen thei lo, kisi thei. Sawma khat peuhmah a man takin na pia un, ci-inah nih vei zan nitak a na nung pen ka vaikhak hi. Tua ahih man i pawlpi mite a man hi ven. Zing le thai mihing i piandan ding kithei lo. Tunai i Zomi sungah Tennessee, USA gam bekbek a li le nga si e, tukal sung bekbek. Mipil pipi, mi hamlua zong om khol lo. Tua hi-inah i nuntakna pen zinga zana kigen thei lo. Tua ahih man i tate pen biakna le sawma khat le piakkhiatna le Pasian phatna thu pen vaikhak mahmah. Tuate sungah tu laitan ka kim zo nai kei, ute naute. I tate pen ki-it lua. Tate pen a it lo ta om lo ding hi hang. Hih pen ngaihsun taktak le uh cin tu laitak ka dinmun maw. I neih Jesu hi Pasian khat ka maninah ken ka tate lamah pial dih deih lo lua. Tua hi, hih pen hun a sawt ta zong hih pen maw, na na ngaihsun vo, mailamah na tate uh a dinah. Tua hi-inah innkuan ah Pasian min i phat khop thei a, i lam thei a, i Pasian thu i ngaih khop theih pen manpha mahmah hi. I biak Jesu i Pasian thupha pia ta hen. Lungdam ei, Pa Gen in, upa Pa Gen in Pasian neihsa guksak loh ding a hoihna thu hong gen in, innkuan ah Pasian huang sungah i tum theihna ding lampi hong gen ahih man Jesu Pasian min phat hang. Tuna a banah lasa ding, Topa nang na hoih hi a cih Jesu min tawh a sam hi ni. Halleluiah. Topa nang na hoih hi cih tawh tuni tangka nipi i biakinn a pen pan lian pen dongin Topa tungah i apna le Topa tawh lungdam kohna in om ni maw. Ken siam thei leng Topa itna lian lua e, mawh nei kei a ding. Hong itna le hong khualnate theite lamet keite, pa nei lo a kinol khinte. Lainatna tawh a lam Topa, nong itna, nong kepna gen zo keng e. Topa, nang na hoih hi. Lungkham hun in ka suangpi, ka lungtang a kham a tengin lungdam ko ding kei hong siam aw. Topa, nang na hoih hi. Lungkham hun in ka suangpi aw, ka lungtang a kham a tengin lungdam ko ding kei hong siam aw. Lungdam ko ding kei hong siam aw. Jesu minthanna ngah ta hen. Zak nop hiauhiau tak hi mate aw. Hi Pasian a phat zo semsem ding a tanu Jesu i Pasian thahatna, cidamna, a khampihnate hong tonpih den ta hen. Tuna eite lakah Pasian kammal tawh hatthotna hong pia ding hi. Sia Thang, Jesu i Pasian min tawh hun a tawp dong amah a sam ni i vekpi in ding to inla. Pasian Kha Siangtho i muakna in Halleluiah thum vei ci dih ni. Halleluiah. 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 A man tu nung cih mateng tu nai kei ni maw? A nuam in ah dingkhawm lai ni. Ken pen hih zang leng zong suakta zaw pian ka mah hi mah zang ning in ah. A masa in ah kum khat a khat vei i zat i thupi a i ciapteh ahi tagah nipi biakna paina nuamtak hong sungtanpih in. Thu le la tampi zong kicing khin in limlam tual ahi zongin ah nopsakna tawh, a kha nopsakna tawh hong oplum a vanglian Jesu Pasian a thakin ah Jesu min tawh pahtawina i pia hi. I vekpi in khatvei kik tawh khut beng kik dih ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni in ah i thupi ding pen tagahte a huhdenpa in Pasian ahi hi. Tagahte a huhdenpa in Pasian ahi hi. Late 68, tang 5. Tuni in ah siapan zong hong sim khin hi. Hong zui ding hi uh teh. Late 68, tang 5. Pa nei lote pa le meigong numeite a huhpa pen a siangtho mahmah, ama omna ah a om Pasian ahi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa mah kun ni. Halleluiah, halleluiah. Kum khat le kum khat kibing le din Topa, pawlpi in Topa ni thupi ni a tagah nipi ka zat uh. Tuni in Topa sungtang khawm thei leh biakna paina Topa, tuni Topa nopsakna teng pia in, Limlam tual ah Topa hong bualsak a, hih ciang hong matutna, hih ciang Topa zawhna nong piakna hangin na tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni-in nasempa cingtak lo, aw leite lok inla, kamte kek inla, aw zak ngei nai loh bang, nek ngei loh bangin Topa a khum ding le al dingin sathau nilhsa thupha hong pia ta in. Lungdam kohna Jesu na min tawh thu ngenin na khut ah kong ki-ap hi. Khutbetna tawh Topa pahtawi a nuam i tu khawm ding hi hang. Le tuni-in ah thu masa kong gen nop om hi. USA ka tun zawh kei kum 15 ka lut kum hong hi ta in ah, tua tak ciangin Topa'n genkhuan hong pia hi dingin ah ka um hi. Thu masa hong gen ding hi. A tom thei pen a kong lak hi. 2009 kum in ah kei Malaysia ka na tung hi. 2009 kum Malaysia ka tun tak ciangin Kawlgam ah Pasian nasemsa khat hihna tawh leitung na ka sem thei kei hi. Tua ciang Pasian nasem dingin ki-apin ZM zum ah ka khe tawh pai-in Lai Siangtho bu ringgit Malaysia sum 15 ka nei a, tua va lei-in khe tawh pai ngekngek ka lei hi. Ki-apin ah khuampi kawi-in thu ka nget ciang Topa'n kong sik ding ci-in ah nakpi takin ah kei zong ki-apin ah sem hi. Tua tak ciangin ah Khanan ah pawlpi na dingin, Chongket ah zong na dingin ah, Songgai lung ah zong na dingin ah, Kalang Bukit Tinggi zong na ding ta hi. In hun Khanan ah hong kipiak ciangin mi khempeuh hong thei ta in ah hong kisam kawikawi ci ni a tomin mun khempeuh ah Pasian thugen ding nipi ni sim Topa'n hong sik hi. Ahi hangin ka kha khat khasia mahmah in ah upna thu ah thukhun ta ka muan mahmah i gam ah fellowship ah biakpiakna pia cih khawng ka mittangin mu in ah ka banin len lian ahih manin ah na ka sa mahmah. Topa, hi thei lo ding hi. Hi thei lo ding hi. Pawlpi kipan ding hing ci-in ah nakpi tak ka ki-ap a, ni thum sung thu ngen in ah tua tak ciangin ah khauh takin kipan inla thanem kisa kei in, hong zumsak lo ding hing ci-in ah nakpi takin ah aw ka zak ciangin Pa Gen hopih hi. Pa Gen aw, Pa Khai Mung te innkuan ka hopih ding a, amau hong thukim zawh leh ei inn nih tawh, tua laitak Sia Zam tawh kithuah ka hih manin ah Sia Zam tawh ei tengin ah pawlpi kipan ding hi hang. Jesu Pasian khat a sang Trinity ah biakna i piak, nipi sum i piak, sawma khat i piak, tuate nangawn thei ka hih manin ah ka kha sia mahmah hi ci-in ah ka gen a. Tua tak ciang thu ngen ngen in ah Nu Khawl Vum, Pa Khai Mung te kiangah nitak thum a kizomin hawh in ah hun bawlpi in ah thu ngen ngen in ah ken zong a lungsim a zawt zawt in bangbang zong in ah Pa Gen te innkuan tawh kei tawh tu laitak ka kithuahpih Sia Zam tawh pawlpi kipan ni ci-in ah nakpi takin ah ka gen hi. Pa Khai Mung te nupa Nu Khawl Vum ten na kizo mahmah in ah ka lunggulh zo sawt hi. Pa Gen te innkuan in hong pompih zawh nak leh kipan ding hi hang hong cih tak ciangin ah kei zong Pa Gen gen leuleu in ah tua tak ciangin ah thu van in ah Kepong ah Pastor Liau General Superintendent hi in ah amah tawh kiho thei in ah pawlpi 2010 November 20 ni-in ah ka na kipankhia uh hi. Ka kipat lian un Pa Gen te innkuan, Pa Khai Mung te innkuan, Sia Zam kote lawmta tawh mi 16 tawh kipan hi uh. Tua pen ka gen ngei vet loh ahi zongin ah Topa'n gen kulsa henteh thu masa gen dingin ah ka lungsim ah hong phut valval hi. Papite in ah phulun phulnan leikhan petlet a cih bangin ah thukhun tate kigawmkhop nang ahi zongin ah a petlet dingin Topa, kei mi za tampite sungah kei nong satan khat, nong sehtan khat ka na ngah khak ci-in ah tuni-in ah ka khitui tak kelhkelh in ah lungdam na ko hi. Kipan in ah 2010 November 20 ni-in kipan in ah bullam kizopna tawh kisai a kikal ah tampi tak huih themna om ahih manin ah Sia Pau Thang ka zol hi. Sia Pau Thang aw, semkhawm ding hi hang. Bullam kizopna kei kisam ka hih manin ah i sepkhop kul hi ka ci hi. Sia Pau Thang in zong hong mangin tua tak ciangin Aw le e le a kikal ah a tuamtuam teng tawh amah pen Kawlgam ciah kik hi. Tom gen ni. Tua tak ciang ah Sia Lang, tuni kikhawm lo hia le dam lohna nei in maw. Sia Lang thum vei vilvel ka hopih hi. I sep khop loh phamawh hi, Sia Lang aw. Bullam kizopna ah kei nong huh kul hi. Pawlpi khauh takin a kipan ta i hih manin ah i din khop loh phamawh hi ka ci a. A thum veina ciangin ah aman zong amen in ah ka lawm tawh ka kithuah uh a. Tua tak ciangin ah tom gen ni. 2011 July hong tun tak ciang kei ka leng ta a. Kei nungah Topan khamei a kuansaksa mitsak het lo in ah, tu-in ka kipat cil un ah Zomi UPC in ka ding uh a, tu-in ahih leh Zion UPC tawh kilaih ta in member 300, 400 pha in, Sia Khai Deih, Sia Mang, Sia Hau Khup ten tu laitak member 300, 400 hong kepsak thei cih thu hoih ka zak manin ah ka angtanna Topa min tawh kong pulak hi. Halleluiah! Ute naute, thuak tentan in thuak keikai inla, thukhun tak kha gam na veina tuni a kipanin a khan le a vei ngiat dingin Topa na lungsim tawngah a thakin ah hopihna hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Tua kum in ah ka kha sia mahmah in ah, ci le sa lampang ah bel Pasian in hong ompih in ah, ka hun zat nading zong om den in, mite zong hong ngai, hong kisam vangvang. Ahi hangin ka kha sia mahmah hi Topa. Jesu Pasian khat um tate, nangma min tawh tuiphumna la in puan banga silhte, Pentecost ni-a a kivuak Kha Siangtho kam tuampauna tawh ciaptehna na piakte, tavai-a om pen na ka sa hi ci-in ah nakpi tak ka ki-apna dungzui-in Topa in khauh takin ah hong ding zosak in. Ka len ma ciangciang ah Pastor Liau in, nang pen Pasian nasem taktak na hih man ci-in tua laitak ka kizop dan uh pen zaza nipi sumpi a kipanin sawm a khat amau kiang kipia in, ka len ma deuh in ah kei pen love gift ci-in ah kha khat in ah 200 ta hong pia man hi. Ka len ding taktak ciang license hong pia nuam ing, ahi hang teel in, United States na tun ciang na zat theih ding deih zaw maw license ci-in ah nih hong teelsak hi. Hong teelsak tak ciangin ah United States ka tun ciangin ah ka zat theih ding hong pia zaw in ka cih ciangin ah, amah i letterhead tawh General Superintendent lai hong puasak in ah, tua tawh USA ka tun ciangin kei pen ka ma hong kihong in, tu-in sang pen Pasian na a semkhawm thei i hi. Halleluiah! Tua manin tuni nakpi takin ah ka angtang a, tuni in ah Pasian in thukhun tak a gum ngaungaute maw, ta masak lo, haihna tampi tak nawk mah taleh, tuni in a nuai kiat lo lamah hong koih zel, hong koih zel ding ahi. Praise the Lord. I thei tek hi, haihna tampi tak nawk hi hang. Guna muisum pen tui in suk nawkin to nawkin om a, tuni in nang le kei zong thukhun tak upna khatah i luaikhopna hangin, ci le sa tuni tagah nipi mahmah in ah mite in tagah in hong mu a, ahi hang kha thuthuk taktakah gamluah tate i hi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Ci taktaka thuak keikai a, thuak tentan a, Pasian gam le a dikna zong le Pasian khat thu thukhun tak khahsuah lo dingin Topa in a mite tungah hih thupha hong pia ta hen. Khutbetna tawh khatvei Topa pahtawi dih ni. Halleluiah, halleluiah. Ka gen ngei vetvet loh ahi, tua pen ka kipat zia uh tua ahi cih kong gen nuam. Halleluiah, tuni in ah i thupi ah i lut ding a, tagahte a huh den pa in Pasian ahi hi. James laikhak a lian 1, 27 i sin ciang, Pa Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in, tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah hoihtakin kemin, leitung siatnate tawh kisawhkha loin siangtho takin omna ahi hi. Praise the Lord. Tuni in ah i tagah thu lungngai leng le vaivel zo lo ding hi hang. Luangkhawm zo lo ding hi hang. Ahi hangin ah i tagah thute kiu khat ah koih in ah, Topa, na thukhun, nangmah Pasian, Jesu Pasian hihna hong telsak in. Jesu min a kituiphumnate telin, na min tawh kituiphum in puan bangin na min ka silh a, Pentecost ni a kibuak Kha Siangtho kamtuam la awi thei in, kamtuam paute tawh nong ciaptehna hangin ka tagah lubawkna panin tagah ka hi nawn kei a, nangma khamkhuapi tualleng thei dingin gamluah ta ka hi cih pen i lungtangah Topa nakpi takin a hopih ciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Ute naute, tuni-in ah thu masa kong gen koimah ka gen nai kei ahi. Tuni-in ah lungduai takin hun le ni teng kiheihei ding a, na thuak tentan in no Pasian tawh na kizopna na kitatsak kei peuh lecin Topa na hong semsem ding hi. Amen. Amen. Hih laitak bang gen hiam cih leh, Pa Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah huh in panpih in ci. Tuni-in ah meigong tagahte a sim a tham in ah a vil den, a vil den na om a, tua a vil denden pen pa khat na hi in, tua pa in kua hiam cih leh a nungta leipi vanpi a bawl Jesu Pasian na hi mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ka gen zel a, ka innkuanpihnu mo thak lai nangawnin ka tagah ka luvaih ziate ka gen kha zel. Sunse um ding nangawn nei lo a, niangbel gong hek khat tawh vaimim lo pho sunse ah um a ka zat khawng uh ka gen kha zel. Ai ah i tagah lubawknate tu-in phawk nawn lo zah dong dingin Topan, ka ta aw, mihau na hi ta a, mi nuamsa na hi ta a, thupha ngahpa na hi ta hi ci-in hong hopih mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tun bangbang hi zong tuni-in ah nakpi takin ah ka lungsim ah tagahte a huh den pa in Pasian ahi hi ci-in ah i thupi ah a tangtel i hi hi. Jeremiah lian 29 a neu 11. Tagah na tate uh ka kiangah hong koih un. Ken amaute ka kem ding hi. Na meigong numeite uh zong kei hong muangsak un, kei hong umsak un. Halleluiah. Na meigong na tagahte uh, meigong tagahte kei hong umsak un, kei hong muangsak in. Ken amaute ka kem ding ci hi Topan. Praise the Lord. Halleluiah. Tuni-in ah nu a nei lo, pa a nei lo tampi tak om khin ni. Leitung thu in sut dih leng ang tuate sut ka sawm kei. I neih leipi vanpi a bawl Jesu Pasian khat pa in ah hong nuntakpih a, tua pa pen kigolum mahte kigolum zo lo in sihna in len zo lo a thokik vangliatna Jesu Pasian a nei khawmte ihi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah tagahte, meigong tagahte a huh den pa in Pasian ahi hi. Topan thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Isaiah 30 neu 18. Tua ahih ciangin note hong hehpih nuamin Topa in hong ngak a, note tungah hehpihna hong lah ding amah pen kipak ta hi. Hong huh nuam, hong huh nuam ngaungau, hong hehpihna hong lak nuam ngaungau, tua hong huh ding pen amah pen kipak ta hi ci. Amen. Tua ahih manin ah meigong tagahte tawh hih Pasian thupui pen kizom hi. Tangtawng gui tawh kizom mawk hi. Meigong tagahte na it un, na khual un, na hehpih kei un ci mawk hi. Tua mah tuni-in ah ka lungsim ah hih thu nakpi takin ah hong lian hi. Ciangin Pasian pawlpi kilamzia gen ding hi hang. Korin masa a lian 3 a neu 6 i sim ciangin tua lai-ah khaici vawh le tuibuakpa kimu hi. Khaici khat in vawh a, tuibuak khat na om hi. Tuni-in ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh, sawltak Paul in ah Korin khua mite tungah a laikhak laitakin, keima nasep pen khaici vawh hi ci. Keima nasep pen khaici vawh hi. Apollos nasep pen tuibuah hi. Amah pen tuibuak hi. Ahi hangin ah tua khaici tuhpa le khaici vawhpa le tuibuakpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian thupi pen hi ci. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah. Ute naute, mi khat in khaici na tuh a, tua khaici tuh hoih taka hong po thei a, hong gui a, hong gah theih nadingin mi khat in tui na buak hi. A khaici tuh in hong zat kei hangin nang a tui buak in zong hong zang thei a. Tua ahih manin ah khaici tuhpa le tui buakpa a lianzaw om lo. Topa in a kibang hi ci mawk hi. Tua khaici tuhpa tuh pen tui buak pan buak a hong khangin a hiang a khanna taktak pen i biak Pasian i khansak hi ci. Praise the Lord. Praise the Lord. A telsiam ning Zion tate Topa in thang hopih ta hen. Khatvei a lungdam huai khut beng khawm kik dih ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Tua ciangin ah khaici tuh dingin hong zat le zong lungdam zawh sawm in. Khaici tuhpa, khaici tuhnu in hong zat leh lungdam dingin kizo in. Tui buak dingin zong hong zat leh lungdam takin ah kizawh sawm in. Praise the Lord. Hih takah bang gen, Korin masa a lian 3 neu 7. Khaici vawhpa le tui buakpa a thupi hi lo a, a khangsak Pasian a thupi hi bek hi ci. Amen. Amen. Tua ahih manin Pasian pawlpi kilamna khaici tuh na om hi. Khaici vawh, khaici tuh na om hi. A posak dingin ah, hoih takin ah, sialte bawngte in sikmit lo a, gamkangte in a kat loh nadingin tui buak a om ahi hi. Kei ka hi zong, nang na hi zongin a khaici tuh ah hong zat kei leh a tui buak ah pel lo hong zang ding hi. Tuni-in ah i phawk dingin ah, khaici tuhpa ahi zongin, tui buakpa ahi zongin, Pasian pawlpi a phung vuhvuh ahi hi. Amen. Amen. Nang gol zaw, nang lian zaw, nang u zaw, nau zaw a om kei. Khaici tuhpa ahi zongin, a tui buakpa ahi zongin, hong zatna munmun ah Pasian pawlpi, Pasian mi siangthote a thahat nadingin tui a buakbuak, a phung vuhvuh nang le kei i hi hi. Topa minthanna thupina tang kik ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Nakpi takin ah ka lungsim ah i thu hong lian hi. Luka 8:11 i sim ciangin Jesu in thugentehna hih bangin gen hi. Khaici pen Pasian thu hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Khaici pen Pasian thu. Tua Pasian thu pen khaici bangin a kituh a, tua Pasian thu tui a kibuh ciang Pasian thu mah tawh kibuak. Amen. Nak namtui hi ven. Tua ahih manin tuni-in ah biakna i piak ciangin i sep theih leh Topa hong zatna a tuam tek om a, limlam tual ah a buai om ciangin a lamlak ding le a lamkaih ding Topa in khazia khat a lah om a, khala tawh i a kul ciang khuangpu ding le khala a awi thei ding Topa in talent a tuamin hong pia tek a. Tunin i siamna nangah a neu zaw a gol zaw om kei. Topa mi siangtho ta dingin i siamna ciang Topa in a hiam thei tawpin hong zang ciat ta hen. Halleluiah! Kisa thei loin ah Topa hong piak talent cidam takin ah a kembit a humbit siam dingin na nuntakna Topa in puahphatna hong pia ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tunin ah khaici tuhpa, tuibuakpa a thupi ahi kei a, a khangsakpa Pasian a thupi ahi hi. Na vawh khaici tang khat lel zong a khangsakpa in a khansop nak lai leh a letza tampi takin ah Topa in metbawl thei in pungsak thei ahi hi. Tuibuak zo dingin Topa in hong zat leh lungdam takin sem in. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah, tuni tagah nipi ah hih thu pen gen ding ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Isaiah 51 tang 1 i sim ciangin, note hong ki-eukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk enin phawk un. Amen. Amen. Pawlpi hih banga biakna paina pia thei dinga i om laitakin thakhatin a piangpah ahi kei a, a kum 10 lom a kivei khit takteh ei mai-ah a dainawkna om a, ei mai-ah khaici a tuhna om a, ei mai-ah tuibuak a omna hang ahi hi. Amen. Halleluiah. Tun i pawlpi upa makai siate en lehang, hih takah ei mai-ah a dainawk om hi. A minin i gen kei ding. Tua mah tuni-in a naute, nungak tangval nang le kei in, i nu i pate in a zu ham thuak in, Pasian thu kong thuman a dingin amaute in vun tung nungtak liangin ah nakpi tak gam na kuan a, khaici na tuh ngeungeu a, tunin hih pen a khangsak dingin tui buak khawmkhawm ding hi hang. Praise the Lord. Pasian pawlpi phungvuh khawmkhawm ding hi hang. Hih lai-ah note hong ki-eukhiatna suangpi, note hong kitawhkhiatna khuk phawk un. I mai-ah a pai masate phawk mahmah ding hi hang. Zahtakna i piak ding mangngilh kha kei ni. Tang 2 sim suak leng, na pa uh Abraham le note pianna Sarah ngaihsun dih un. Khat bek ahih laitakin amah ka samkhia, tampi ka phasak hi. Halleluiah. Abraham, Sarah lungngai un. Khat bek ahih laitakin ka samkhia, tu-in tampi ka phasak hi. Tua Topa minthanna thupina tang kik ta hen. Khut beng nih ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni-in a ngaklah peuhmah lo ding, ngak keikai ding, thuak keikai ding. Tua khit takteh gualzawhna in hong zui ding ahi hi. Tuni-in ah Paunak 1-na in bang gen, a ging khempeuh lunglut se ken. A ging khempeuh lunglut se ken ci. Nihna, kampau na zak khempeuh khentel in. Kampau na zak khempeuh khentel in. Thumna, thuak zo dingin kithakhauhsak in. Thuak zo dingin kithakhauhsak in. Hih pen kisam mahmah. Lina, a nawk zo dingin na lei kem in. Ci mawk hi, Paunak in. Malaysia Pasian nasem ka vahvah laitakin pawlpi ka gen loh hang, hun ka zat nak leh siapa pen a pawlpi kidot kul lo kithei hi ci pahpah hi. Bang hiam cih leh i lim pen kineih siam lo. Jesu Pasian khat thu mah ken gen mawk ka hih cianga. Halleluiah. Nakpi takah genkhia, tangkokhia. Siapa pen a pawlpi dot kul lo hi. Kithei hi, hong ci zel uh hi. Tua mah tuni-in ah hih Paunak in ah a thuak zo dingin na lei kem in. Lei pen thupi mahmah hi. Lei pen thupi mahmah hi. Mi lungtang saikham lian hi ei, lei in. Mi khitui taksak keuhkeuh mawk hi ei. Tua ahih manin ah i lei pen pawlpi, Pasian in a leisa, a si tawh a leisa, a kha tawh vak pawlpi a mi siangthote a phung vuhvuh lamah lei a zang dingin i lei ngiat Topa'n nakpi takin ah thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Khut beng kik dih ni. Halleluiah, halleluiah. Tuni pen a thu lamah deihtak pai ding ka lungsim ah hong kilang mahmah ahih manin ah i thute damtak a gen hi hang. Ngana, thuakzawhna in bangkimah matutzawhna ahi hi. Thuakzawhna in bangkimah matutzawhna ahi hi. Gukna, thuak tentan, thuak keikai, a tawpna gualzawhna hong piang hi ci. Tuni-in ah nakpi takin ah hih thute lungsim ah hong lian mahmah hi. Jeremiah lian 17, tang 10. Keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le a gamtatna tawh kizui-in a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, lungsim ka sittel hi. Halleluiah. Meigong takah nipi i zatna i lungsim hih pen nakpi takin ah hong sukha dingin ka um hi. Meigong takah na kepna, na huaina pi ciang Topa'n hong teh kha leh, nang a thupha a sangtak dingin meigong takah na huaina bang ciang a om mah hiam? Hih lai-ah keimah Topa in mi khempeuh nuntak zia le a gamtatna tawh kizui-in a piakhia dingin ngaihsutna ka entel a, ngaihsutna ka entel a, a lungsim ka sittel hi ci mawk hi. Tuni-in ah nakpi takin ah eite hong kitawhkhiatna suangpi, eite hong ki-eukhiatna khuk enin tua pen phawk tawntung ding hi hang. Mi masate, mi masate, Sia Kam bang kum tam mahmah ta. A hiang kha na sem lai mawk hi ei. Vei ngiat a veina kiam nai lo. Leitung kum pen tam mah hi, a hiangin ah kha thu ah a gilna khat zong kiam nai lo. Halleluiah. Tu dongin simsing bang gil lai mawk hi. Praise the Lord. I mi masate, i mi masate tung panin nang le kei hong kitawhkhiatna, hong kiheukhiatna thupha tuikhuk pen mitsuan ding hi hang. Nungngat ngei lo ding hi hang. Praise the Lord. Halleluiah. Papite in salung sakal, akgil zial, sagil sakal, papisa a cih tuate zong nek ding ngaklah kei un ci. Ut ta lecin, ut ta kei lecin loh theih lo a na nek hun hong tung ding hi. Ngaklah kei un ci. Tuni in ah khangnote, nungakte, tangvalte, pa dinmun ah ut ta lecin, ut ta kei lecin na tun hun hong tung ding a, vai khat peuhpeuh ut in ut kei lecin na hawm loh a phamawh hun hong tung ding hi. Tua i mi masate tuni in makhelh kei ni. I mi masate a nungah dom siam ni, huai siam ni. Topa'n thupha hong pia kimciat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni pen ka lungsim ah hih thu gen ding hong lian mahmah ahih manin ah, tua hangin ah meigong tagahte i huai theih leh mite sang Topa'n thupha hong limpiak zaw ding hi. Mite sang thupha limpiak ngah a, mite sang thupha a tamzaw i ngah theih nadingin Thuhilhkikna lian 7:14 ah, midangte khempeuh sangin note thupha hong kilimpiak zaw ding hi. Note lakah hi taleh, na ganhingte lakah hi taleh, a nu ahi a, a pa ahi zongin a cing om lo ding hi. Meigong tagahte i etnopna ahi zongin, i ettha ahi zongin, Topa'n lawp velvelna a mita hong kahsak henla, huai nop velvelna, huh nop velvelna thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Tua hi leh midangte sang thupha hong kilimpiak zaw ding ci-in ah Pasian kammal in hong kamciam hi. Thuhilhkikna lian 7:15 i sim ciangin, Topa'n note khempeuh tung panin natna khempeuh lakhia ding hi. Natna lakhia pah sam lo. Tulaitak kei bang zong na si kei, hahchia hi kei. Natna a bei pah hi kei. Ahi hang tuni-in kha natna zong Topa'n a gen ahi ve. Kha natna pen kipualah mahmah hi. Kinak zawngkhal baih mahmah. Tua ahih manin tuni-in taksa damna uh, taksa natna bek a gen ahi kei a, kha natna a gengen ahih manin tuni-in kha natna pan kha damna Topa'n hong pia nuam hi. Halleluiah! Thungen ngen khawng vei mahmah na it laiteng maw, nang sungah revive a om hi ei. Nang sungah khanlawhna a om hi ei. Thungen veuveu khawng cimtak lamah a tai lian le maw, nang bel sawl sungah khan in lutin hong luah pianpian ta ahi ve. Tua pen nakpi tak i phawk mahmah ding. Khan a semsem, la a sasa khawng cimtak leh a leisai nani le mate, cimtak lam khawng pai, pai a na lungsim a kihei zenzen le pen, nang pen na sungah revive khat kisam cihna hi. Tua ahih manin tuni-in nakpi tak hih thute ka lungsim ah hong lian mahmah hi. Thuhilhkikna 28 tang 3 sim ciangin, khuapi sungah thupha ngah mi na hi ding uh a, lote ah zong thupha ngah mi mah na hi ding uh hi. Meigong tagahte kep ding bangin, huai ding banga kem a, huai a, i siamtawp suah ahi zongin i neih tawkin ah i huai i panpih thei leh tuni-in ah Topa in ah khuapi khuata i om nopna a thupha tawh hong delh ding hi. A thupha tawh hong sulzuih ding hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah hih thute i lungsim ah giak leh ka deih mahmah hi. Tang 4 sim suak leng, note sung pan a piangte, na leitang uh pana a piangte le na ganhing uh pana a piang bawngte tungah, bawngte pungin na tuuhunte uh tungah thupha om ding hi ci. I khawi gantate, bawngno, kelno, gantate tungah zong thupha om ding. Tua pen pung ngiat ding ci hi. Tua ahih manin tuni-in nakpi takin ah i thate i sankhawm ding ci-in ah ka gen nuam. Tang 5, tang 6 sim suak leng, na sengte uh le na an nelmekna kuangte uh ah thupha om ding hi. Nasepna khempeuh ah thupha na ngah ding uh hi. Khatvei khutbetna tawh kipsak dih ni. Halleluiah, halleluiah. Na sengte uh, na an nelneknate uh ah thupha om ding. Thupha om kei le maw, bang meh ding, bang meh tui ding, bang bawl ding, dek khuatkhuat mai e, an buk lamten. A dek uh khuatkhuat thei mai e. Tuni bang bawl ding buai pian den maw. A yang thupha om le maw, i neih bangbang an kamlim mahmah lel hi e. Halleluiah. Nang le kei kisap bel a taktak a thupha hi a i kisap. Tua a thupha om le maw, hihna khempeuh i an kamlim, na khempeuh lem gai. A thupha om kei le na khempeuh keu, na khempeuh hong vut, na khempeuh sinsona lam a tai. A yang Topa kiang pan a thupha om le maw, na khempeuh lungdam takin kivalh zo mawk hi. Praise the Lord. Topa thupha lungdam taka a dawhsiam dingin nuntakna Topa in khatvei hong lawng kik ta hen. Khut beng dih ni. Praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Nakpi takin ah ka lungsim ah hih thu teng lian mahmah hi. Nungkum a i thubul pen hong lut kik in. Thuhilhkikna lian 23 tang 5. Topa na Pasian un samsiatna pen note adingin thupha tawh hong heisak zaw hi. Halleluiah. Tua mah tunin nakpi takin ah meigong tagahte i huaisiam leh samsiatna pen thupha tawh hong heisak taktak ding ahi ci-in ah i gen nuam. 7:9 sim leng, Topa na Pasian uh amah bek Pasian hi a, amah itin a thupiakna a zuite tungah khang 1000 dongin a thuciamna a lenkip Pasian ahi hi. Topa na Pasian pen, Topa Pasian pen amah bek Pasian a nei mite, Topa in it ahih manin tua ama itna pen khang 1000 dongin a lenkip Pasian hi ci. Khang 1000 tawm kei ven, tawm mate. Ei i khan pen tu khang bangza sim theih dih hiam cih leh, kum 20 a cinte mipilten khang khatin ciamteh pian ven maw. Ahin kum 80te khang 4, khang 4 bang kizang thei ci mai ni. Ai tua pen mihingte lep tua hi lai ei. Topa lep hi kei tua. Aman khang khat a cih pen bang hi ding. Hi takah khang 1000 dongin ci. Thuhilhkikna 28 tang 7 sim ciang, note in, note langkhatah hong pang na galte uh na mai uh panin note a susia dingin hong kuan tak ciangin ci, note mai panin lam sagih tawnin taikek ding uh hi ci. Lam sagih tawn. Ka khutme pen nga hi na, nih behlap kul lai ci o. Note hong susia dinga na galte hong kuan tak uh ciangin note pen Topa in hong ompih ahih manin ah amaute lam sagih tawnin taikek ding uh hi ci. Nak thupi hi ven. Halleluiah. Halleluiah. Zan nitak khangnote, tulaitak i kumpi Trump pen high speed tawh tai cia maw. Tua ciang khangno kimakaih zong pen high speed tawh tai pian hi ci ve aw. Tua ciang lenkip, lenkip ci pahpah mai e. Amen. Tha kingah mahmah ve. Tha ni pen lenkip hi ngia ve. Bang lenkip ding? Kum 25te zi neih sawm ang khahsuah pian ci khawm e maw. Tua pen lenkip zo lo deuh cih khat maw. Tuni-in ah i lenkip ding pen khangnote, i thahatna, i pilna, i cimna a hoih lama zang zo dinga control zo ding cihna hi. A hoihna, a hoih lama zang zo dinga lenkip ding, kitheng zo ding cihna hi. Praise the Lord. Tua mah tuni-in ah ka lungsim ah hih thu teng lian mahmah hi. Takah bang gen kik hiam cih leh, note leitangah ama hunin guah a zusak ding leh na nasepna khempeuh ah thupha a pia dingin Topa in a na hoihkholna vantung note hong hon ding hi. Halleluiah. Tun i sepna i loma kibang lo ahi ve. Mawtaw hawl. Tun pawlkhat bang hong thei kai ve. I tuah takte na nauno hong ding e. Ken thei e. Hong hih keuh khat om a leh hawlsuak ding e. Tua cianga i lai a tuamtuam tek e maw. I lai, i thupha, Topa thupha hong pia ding pen a zawi a tuam tek hi na. Tua mah tuni-in ah hih takah a na hoihkholna, Bang lam bang lam ka sem a, bang lam bang lam na sem zongin a na hoihkholhna Topa nang a ding hong hon ding thupi hi. Halleluiah. Company te naitha a sem keuhkeuh. Mawtaw hawlte pen kampha le uh. Aw lo, nungen khat za veng aw, siate thungena ka vauna. Pasian thupha tawh ka mawtaw hawlna gift ka ngah zelzel ci. Ka kamsiam mana gift hong kipia hi kei inah Topa thupha hi ci. Halleluiah. Kamsiam khawng kipia ngaingai man kei ci ahi mawtaw hawl maw. Halau veve tawh kitaitai hi ci. Halau veve tawh kitaitai hin kamsiam a kipia man bang hi kei ci. A tua gift hong pianna, gift hong kipiakna pen Pasian nasep hi cinah teci hong pang vaw. Amen. Tua mah tuninah hih takah bang ci? Tua hi ve. Topa in vantung a na hoihkholhna note a ding hong hon dinga ci. Ama hunin guah a zusak dingin hun la Pasian na sem ding ci mawk hi. Praise the Lord. Tua mah tuninah tha ngah mahmah ka hi ve. En na mawtaw hawl khawng na gen gen uh teh. Ei zong khat veve uk dawn e maw. Uk dawn e. Kei zong tai velvel ding hiam cih khawng om thei e maw. Ahi hang zani Sia Suan zong gen inah Pasian nasepna taktak ah maw, i pilna hong teh masa lo inah, i siamna hong teh masa lo inah, nang le kei i vekpi inah a peng om lo. I gamtatna tawh Topa hong teh hi ei. Halleluiah. Kidekzawhna khawng tawh hong teh vaw. Amen. Tena kampau kikepna gen khin hiang. Na kampau kem in cin gen khiang. Kampau kikepna kidekzawhna khawng tawh Topa hong teh hi ei. Tua mah tuninah nakpi takinah hih thute lungngai ding hiang. Topa in a na hoihkholhna vantung note a ding hong hon ding hi. Tua a na hoihkholhna hong hon leh bang ci? Mi nungzui in hong bawl lo dinga, tunglam bekah kahto in mi makai in na om ding uh hi ci. Praise the Lord. Halleluiah. Tua hi mawk hi ei. Tua mah tuninah i Pasian thu pen a gil mahmah hi ci i gen nuam. Johan masa a lian 2 neu 15 i sim ciangin, hih leitung nate le Pasian tawh a kizom lo thute deih luatin nei kei un. Mi khatpeuh in hih leitung nate a deih luat leh amah in Pasian it taktak zo lo ding hi ci. Deih mah ni, leitung na lo in kinungta thei kei. Leitung nate mah tawh nungta lai ih manin, a hiang a lua hi vaw a phal loh maw. Lua lam limlim a hoih lua om kei. Gil a kial le zong a kial lua hoih nawn lo maw, a hoih bek a. Gil vah le zong vah lua. Kei bang ne khial thei tawntung maw. Kan kam lim aih cianga lawmnun hoih bek zah diang thuk khit. Ken hong thuk zah mah thuk thei kik kaih cia. Kong thuk khit sa zong hawm thawh om lo tak hi ven maw ci se le. Nong thuk khit sate bei ta hi ven ci. Om nawn lo aih cianga. Zan nitak zong kei an ne lo ang kikhawm kai ve. Maw, thugen khempeuh la cilbawl om tuan lo maw. Deih ta. Zan nitak pen i tun ciang nai 10 sat ciau. I long kial mahmah ta, an ne nai lo kai cianga. Ka nek leh laklawh laklawh e. Ka lup cianga lup thei lo, kitom gawp ina. A thuk khong dawn beh leuleu. Sa ci dia. Tei cianga an nek nangawn i gilpi a dingin a kisam i nek i napi in a lua khitte bang ci. Damna hong pe nawn lo. Damna hong pe nawn lo hi ei. I sa ding, i gua ding, i tanga ding a kisam an i nek nangawn a lua, a val khitte, a tam luat khit takteh damna hong pe nawn lo. Bangci gimna hong tun, bangci natna hong tun. Nuamtaka ihmu thei ding lai hong ihmu theisak nawn lo. Tua ahih man tunin i biakpiakna zong maw, khat hong gen ning ei. Papite paunakin bang gen hiam cihleh, saipi le nupite khasiasak kei un ci. Bang hiam cihleh mangngilh ngei vet lo ci e. Saipi le numei pen khasiasak kei un, mangngilh ngei vet lo hi ci. Poi mahmah ve tua pen. Tua hi na, hong nung phulphul thei ven maw, i nupiten. A na mangngilh vet lo na hi e, hong nung phulphul thei. Kei bang lawmnu tawh ka kiten cil lai vua, sum pek khat zong na neih lohpi peuh hong ci thei, hong phul thei e maw? Sum neih lo takpi a ken ama a zatpi e. Tua sum kithalawh man hi kei ven ci e. Tua dan kha om thei e maw? Tua ciang ama na mangngilh vet lo e. Tua ciang a i kha zia le i Khristian nuntakna tapidaw paizia zong damtaka saipi lam pai a pai ding. Amen. Bilpi ba tai laidai lo ding. Sumkuang le bilpi kidemna zong i thei tek hi. Bilpi hat lua, ka lawmpa hat lo lua i te ci amah tawlnga zel. Tawlnga zel. A sawtnate mun khata tawlnga le kikhim, kimeng kha. Amah le amah ihmu kha. Ang tua kala sumkuang a hat vet lo pen na pai, na pai, na tawlnga lo ahih cianga bilpi a tun ma sumkuang na tung hi. Tua mah i tapi nuntakna zong, i Khristian nuntakna zong saipi lam pai a damtak a pai dingte hi hi. Tua hi leh kia lo, hat la lo, a hat pen tawh zong ton thei veve, a hat lo pen tawh zong ton thei veve. Amen. Tun na gamdai un cin pulpit pan a i ot teh, a gamdai lo uh zaw sop hiam, mau hen an hi veng maw? Tua hi na, tuni na Pasian nasep pen saipi lam pai hi. Tun hong gen mawkmawk leng, i high speed tawh kipai cianga, kei bang tun lawmnu thusuak tawh tansinzi huh hong kul sio. Na tutna ma khempeuh, a kikoih khempeuh hong gen lo ding, kei ken tel mah me. Tel mahmah kei. Tua cianga i nung i ma i koih vante khawng zong, Pasian in a vantung na hoih kholna hong hon theih nadingin pilvang ding hi hang ei. Amen. Ken tel mahmah e. Tua cianga tuni na kei mai-ah inn kua inn 10 bang sem khin cin hi, amau bel hong gen ngam lo. Kei bel sia khat ka hih ciang ken gen mawkmawk e maw? Tua mah tuni na nakpi takin ah Pasian nasep maw? Zan nia siapa in a gen mah banga i nasepna zelah hong kiteh hi ei. I gamtatna zelah hong kiteh hi ei. Halleluiah. Tua ahih manin ah a genna ciang hi lo, a taktak nuntakna Topa in hong teh hi. Tua ahih manin tuni i thupi pen bang hiam cih leh, tagahte a huhdenpa in Pasian ahi hi. Halleluiah. Pawlpi zong a phungvuh denden le a huhdenpa in Pasian ahi hi. Khaici tuhpa om a, tuibuakpa om a, a tuibuakpa, a khaici tuhpa, a thupi pen om tuan kei, a khangsakpa Jesu Pasian a thupi ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah tagahte a huhdenpa in Pasian ahi hi. I pawlpi a mitnauta tawh tagahte a vil a huai den Topa in huai den hen la, a kiphung vuhvuh le tha a san zo tangtang ding le Topa gam a dingin ah i neih khat peuhpeuh, i siam khat peuhpeuh Topa hong talent piakte pawlpi gam le a mite a dingin ah puah nading zun nading a sukkhia zel dingin ah i genna khempeuh Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Mipite ding dih ni leh. Mipite ding ni-in ah nakpi takin ah thu ngen ding hi hang. Nakpi tak thu ngen ding hi hang. Siapan zong hong gen in ah, siate zong a khatveina kikhawl in ah, siate zong gospel kuankhia ding cih zong gelna om in ah, hihte khempeuh ap ni in, pawlpi pen Topan hong phungvuh vuh ahih mah bangin ah, ama kudai a hong phungvuh lo in a mite zang a hong phungvuh hi. A mite khut let in ah, khut zat in ah hong zat loh phamawh ahih manin ah, a mite mah hong zang zel ahi hi. Tua ahih manin nakpi tak thu ngen in, thungetna hel ding in ah, siate khatvei in ah, Nu Nenem upa Sia Kap kiangah zong ka na pai thei uh a, Sia Kap zong thu deihtak ngen ni. A sisa a honkhia Topa hi. Lazarus pen a kigui zawh, leisung a kituh zawh ni li pha in Topan honkhia hi. Sia Kap a dingin ah nakpi tak thu ngetsak ni. Tua ciang Sia Kham maw, Sia Do Kham zong ka na veh thei uh a, ka veh ni liau in ah, an a ne lo pen an na ne in ah, na ihmu ahih man i phawng dah ni ka ci uh a, thu ngetsak in ah ka na ciahsan kik uh a, Sia Kap le Sia Do Kham a ding nakpi takin ah thungetna phawk ni. Tulaitak amau zato ngak hong suak ahih manin, tuni in ah, dam citak damna kisam hang ei. Tuni Sunday School te a kipan lian hi in ah, amau mun tekah Nakpi takin a tha a san mahmah uh hi. I vekpi in thu ngenin a kiko khawm ni in ah, a tawpna amen cih thei dingin ken khup ding hi. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, ka Pasian nangmah na hi, halleluiah. Oh, la bi ken lo da la sai da la pro ai da sa hai ken so. Oh, mi di bi ba da la so da bi ken cha an pro bi sei. Topa aw, nangmah na hoih hi. Oh, dam lo ta ding thu kong ngen uh hi. Oh, Topa nu ne nem pianpih lai gui som Sia Kap a ding thu kong ngen uh hi. Topa aw, a natna a damsak thei Topa nangmah na hi. Aw, a si khinsa, lei sungah kigui khinsa nangawn hinna pia thei Topa aw, nangmah vangliatna Topa tuni-in ah kisam luai man Topa na tapa tungah na khutte nga inla, na bante zak inla, aw, hinna damna Topa hong piaksak in. Hat sor be de lo ba de ke tha a sa ha be ke lai be san. Sia Do Kham a ding Topa thu kong ngen uh hi. Topa aw, nangmah na sem in. Halleluiah, Hosanna, di sai ko hai sei. O bili ki thi ke fo hai tha sei. Et thai me long de lo pre bai de se het ke sei. Oh, halleluiah, halleluiah. Ei ha, wudi ki frankincense. Sia Kham zong Topa a kiatna ta mate, oh, dam sinsen a Topa sawt loin, tu-in Topa an zong ne thei ta, oh, an zong valh thei ta ahih man lungdam kong ko uh hi. Topa dam sitset in sawt loin, oh, zato panin ah Topa inn lum lo lum zuan a a ciah dingin Topa Sia Kham tungah damna thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah Topa kha lam dam lo, biakinn hong tung zo lo tan Topa thu kong ngen uh hi. Tuate Topa nangman hong lawnsak in. Topa aw, na hehpihna Topa hong lak in. Aw, biakinn a tung zo lote, aw, pel lo Topa, mai nipi ciang, aw, Topa, tu kha sung, mai kha sungin biakinn hong tung zo dingin Topa, nangman Topa lawpna ahi zongin, lawnna ahi zong Topa hong piaksak ta in. Hih mun pan thu kong ngen uh hi. Siate Topa March kha, aw, nipi kal khat kal nihna sungah, aw, Baltimore lamah zin ding vah ding, aw, gospel kuat ding kigel leng tuate ah zong nangman Topa hong makaih inla, hun pha hong pia inla, siate kikhawl a kithuahna zong Topa na tate hong makaih in. Inn ngak ding, gamkuan ding khempeuhte Jesu na min tawh tuni thupha ka kipia uh hi. Tuni ka biakna ka paina khempeuh hih ciang nong tonpihna lungdam kong ko uh hi. Halleluiah! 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 I biak vanglian Jesu Pasian kiang pan hong pai ki-itna le, aw, kilawmtatna le kimaitaina le cidamna, hinsuan khansana, nopsaknate in hih munah biakna pia Zion tate le leikiu le upna kibatpihte tungah i biakna Jesu a minin omin hong kipden ta hen. Amen. Lungdam mahmah hi, lungdam mahmah hi.